Il est absolument ridicule, et je le sais, de rédiger un testament et de ne pas mourir dans l'heure qui suit. En fait, je n'en suis pas responsable. Il arrive certaines nuits, car toutes ces lignes sont nocturnes, qu'une voix venue d'une certaine région de moi-même, où je ne mets jamais les pieds, se fasse entendre avec une telle violence que j'ai l'impression réelle, presque physique, d'écrire sous la dictée d'un autre. Ce qui remonte à la surface vient quelquefois d'aussi loin que j'ai du mal à le reconnaître au passage. Et pourtant, je n'invente rien. Je n'ai jamais rien inventé. Je me contente de transcrire le mieux que je peux, en espérant que vous saurez y déchiffrer un peu de vous-même. Je le souhaite vraiment. Mais si ce n'est pas le cas, tant pis, je n'y peux rien. De toute manière, les ouvertures de testament ne font jamais plaisir à tout le monde à la fois. Mes copines du quartier ont toujours le sourire. Au début, je me disais, c'est le coin qui veut ça. Je leur parlais d'amour, mais ça les faisait rire. Moi, j'étais tout gemeau, je ne comprenais pas. La femme n'est jamais très facile à comprendre. Quand je parlais d'amour, elle me parlait d'argent. J'essayais les soupirs, les yeux doux, les mots tendres, mais ça ne marchait pas. C'était décourageant. Mes copines se promènent à longueur de journée, le sourire accroché comme sur un dépliant, et remontent la rue en première de cordée, suivi d'un amoureux. On appelle un client. C'est Nadia, c'est Michel, Pierrette et compagnie. Ça connaît le cœur humain jusqu'au fond du panier, reine de l'amour fou qu'on pratique en série, avec les miches en or et le cœur en papier. Mes copines du quartier sont venues de Bretagne. Un soir de désarroi, sont montées sur Paris. Certaines ont conservé l'accent de leur campagne, mais en 2 coulées grosses. Elles ont tout appris. Elles en savent bien plus long qu'un vieux curé de campagne. Elles ont confessé tellement d'innocents qui sortaient de l'école ou qui sortaient du bagne à l'heure du whisky, à l'heure des croissants. Les copines du quartier nous racontent leur vie. À l'heure du blanc cassis, je viens les écouter. J'ai compris l'essentiel de leur philosophie. Ça m'a beaucoup appris. Ça ne m'a rien coûté. Entre Irma Langue de Velours et Soso la bricole, j'ai fait l'apprentissage de quelques vérités. Je n'ai pas eu besoin de moisir à l'école. Je leur dois l'essentiel de mes humanités. Quand on n'a rien à dire, et du mal à se taire, on peut toujours aller gueuler dans un bistrot. Parler de son voisin qui n'a pas fait la guerre. Parler de Boumedienne et de Fidel Castro. Parler, pour que l'air se déplace, pour montrer qu'on sait vivre et qu'on a des façons. Parler de son ulcère, ou bien des seins de glace, pour faire croire aux copains qu'on n'est pas le plus con. Quand on n'a rien à dire, on parle de sa femme, qui ne vaut pas tripetter, qui n'a plus 20 ans, qui ne sait pas cuisiner, qui n'aime que le drame, qui les couche à tout va. Il y a sûrement des amants. On parle du bon Dieu, on parle de la France, ou du Vitel Cassis, qui ne vaut pas celui d'avant. On ne pense rien du tout. On ne dit pas tout ce qu'on pense. Quand on n'a rien à dire, on peut parler longtemps. Quand on n'a rien à dire, on parle du Mexique, de l'Amérique du Nord, où tous les gens sont fous, du pape et du tiercé, des anti-alcooliques, du cancer des fumeurs et des machines à sous, des soldats, des curés, de la musique militaire, de la soupe à l'oignon, de l'île de la Cité. Quand on n'a rien à dire, et du mal à se taire, on arrive au sommet de l'imbécilité. L'imbécile, de bonne souche, mesure 6 pieds de hauteur. Il peut exprimer par la bouche le plaisir comme la douleur. N'ayant ni plume ni pelage contre la froidure ou le vent, il couvre son corps de lainage qu'il appelle des vêtements. Selon de très anciens grimoires,
La peste en a tué beaucoup. Ils se reproduisent aux histoires de la même façon que nous. Il existe des imbéciles de toutes sortes, évidemment. On en rencontre dans les villes, à la campagne également. Dieu vous préserve de sa rage si vous le blessez par hasard. Il est terrible quand il charge. N'attendez pas qu'il soit trop tard, car à l'encontre des panthères dont ils ont la férocité, les imbéciles sur la terre vont et viennent en liberté. Les imbéciles ont des femmes, et leurs femmes ont des amants, ce qui provoque bien des drames, comme chez l'homme, exactement. Il en est qui font des affaires et qui se déchirent entre eux, d'autres qui rêvent solitaires. Ce sont les imbéciles heureux. Que chacun de vous se rassure, car si ce monstre fut légion, je vous dois la vérité pure, il n'y en a plus dans la région. Il n'est pas sûr du tout qu'il fera jour demain. Je sens déjà le sang qui cogne à mes artères. Il monte de la rue, des relents de colère. Les soldats de l'absurde ont bloqué nos chemins. Les yeux des innocents ont des éclats coupables. On hésite le soir à laisser voir ses mains. Les jouets du plus fort sont assez redoutables. Il n'est pas sûr du tout qu'on sera là demain. Il n'est pas sûr du tout qu'il fera jour pour nous quand le diable et son train auront posé le casque. Quelle gueule aurons-nous à la fin des bourrasques? J'ai bien peur de devoir arpenter à genoux les rues de mon Paris que j'avais cru superbe, devant des fantassins au regard d'Attila qui feront s'épanouir des grenades dans l'herbe. Crois-tu qu'il fera jour encore après tout ça? Il n'est pas sûr du tout qu'il fera jour demain. Le monde est surpeuplé de prophètes et d'apôtres. L'obscurité des uns fait la lumière des autres. Les seuls qui savaient tout, on les menotte aux mains. Et puis d'ailleurs, pourquoi parler pour ne rien dire? Le monde est en avance, où je suis en retard. Mon amour, je crois bien qu'on a frôlé le pire. Il fait nuit, me dis-tu? Est-il déjà si tard? Pourquoi donc voulez-vous que j'aille à la guerre, après ce que j'ai vu, avec ce que je sais? Où sont-ils à présent, les héros de la guerre? Ils sont allés trop loin chercher la vérité. Quel que soit le printemps, les cigognes reviennent. Tant de fois, le cœur gros, je les ai vus passer. Elles berçaient pour moi des rêveries anciennes, illusion d'un enfant dont il n'est rien resté. Toutes les fleurs sont mortes au fusil de nos pères, bleuets, coquelicots d'un jardin dévasté. J'ai compris maintenant ce qu'il me reste à faire. Ne comptez pas sur moi si vous recommencez. Tout ce que l'on apprend dans le regard des femmes, ni le feu ni le fer n'y pourront jamais rien, car l'amour est lui seul survit parmi les flammes. Je ferai ce qu'il faut pour défendre le mien. Pourquoi donc voulez-vous que j'offre ma jeunesse, alors que le bonheur est peut-être à 2 pas? Je suis là pour t'aimer. Je veux t'aimer sans cesse, afin que le soleil se lève sur nos pas. Il faut réinventer le bon Dieu. C'est urgent. L'homme est allé trop loin. La terre est vermoulue. Chaque jour, le soleil est plus décourageant. Bientôt, les innocents se tueront dans les rues. Ils sont griffes dehors. Ils ont des yeux partout. Ils ont le mal d'argent. La fièvre les tenaille. Et le plus pacifique est prêt à risquer tout pour un faux paradis qui ne vaut rien qui vaille. Il faut réinventer tout ce qu'on a perdu. Les soleils des matins qui perçaient notre enfance. Les fleurs et les berceaux. Le rire et la vertu. Les parfums du jardin. Le rêve et l'innocence. Il faut réinventer le bon Dieu, c'est certain. Le chemin du bonheur n'est pas une autoroute où l'on se tue le soir en partant le matin sous l'œil désabusé des témoins qui s'en foutent. Après-demain, demain, des robots en acier viendront pour célébrer la messe à Notre-Dame et nos cerveaux seront classés dans un fichier. Des cartes perforées remplaceront nos âmes. Le pétrole bientôt remplacera le sang.
Les enfants de demain seront électroniques. Il faut réinventer nos bons dieux. C'est urgent. Et moi, je n'y crois pas. J'écrirai des cantiques. Si tu me payes un verre, je ne te demanderai pas qui tu es, d'où tu viens, si tu sors de cabane, si ta femme est jolie, si tu n'en as pas, si tu traînes tout seul avec un cœur en panne. Je ne te dirai rien. Je te contemplerai. Nous dirons quelques mots en prenant nos distances. Nous viderons nos verres et je repartirai avec un peu de toi pour meubler mon silence. Si tu me payes un verre, que j'ai très soif ou pas, je te regarderai comme on regarde un frère. Un peu comme le Christ à son dernier repas. Comme lui, je dirais deux vérités premières. Qu'il faut savoir s'aimer, malgré la gueule qu'on a, et ne jamais juger le bon ni la canaille. Si tu me payes un verre, je ne t'en voudrais pas de n'être rien du tout. Je ne suis rien qui vaille. Si tu me payes un verre, on ira jusqu'au bout. Tu seras mon ami au moins quelques secondes. Nous referons le monde, oscillant, mais debout, heureux de découvrir que si la terre est ronde, on est aussi rond qu'elle et qu'on s'en porte bien. Tu cherchais dans la foule une voix qui réponde. Alors, paye ton verre et je paierai le mien. Nous serons les cocus les plus heureux du monde. Ans 40 ans. Mais c'est le bout du monde. Je me suis dit cela, c'était à peine hier. Et voilà qu'aujourd'hui, c'est question de secondes. 40 ans. Pas déjà. Sinon, à quoi ça sert d'avoir eu 18 ans, des cerises à l'oreille et des fleurs aux cheveux, d'avoir tout espéré? L'amour, à lui tout seul, était une merveille. Et puis, le temps passait, dont je n'ai rien gardé. « 40 ans. 40 ans. C'est presque ridicule. Je n'ai rien fait du tout, sinon quelques erreurs. L'innocent que j'étais, je le vois qui recule.
Il a beau s'en aller, je le connais par cœur, je le connais déjà depuis 40 années, de face et de profil, en noir et en couleur, et ses anges gardiens et ses âmes damnées. Je sais ce qui l'enchante et ce qui lui fait peur. « 40 ans. 40 ans. Non, ce n'est pas possible. Pas aujourd'hui. Demain. Une semaine ou deux. Hier, on me traitait encore d'enfant terrible. Comment aurais-je fait pour être déjà vieux? 40 ans. Oui. Déjà. C'est beaucoup pour mon âge. Pauvre petit jeune homme. On a des cheveux gris. On est un peu morose. On va devenir sage. On n'a pas fait grand-chose et l'on n'a rien compris. À 40 ans passés, la jeunesse commence. Je vais me répéter ces mots-là tous les jours. Je vais déambuler en pleine adolescence. Perdre mes illusions. Réinventer l'amour. 40 ans. 40 ans, c'est l'âge du bonheur. Pour l'homme que je suis, c'est l'âge des victoires. J'ai tout ce qu'il faut pour faire un beau vainqueur. Mais déjà 40 ans. Je n'ose pas y croire. Je ne sais pas du tout pourquoi je suis si triste. Et je le suis pourtant ce soir, infiniment. J'ai le cœur en souci. C'est le mal des artistes. Dieu sait quand je dis vrai. Dieu sait pourquoi je mens. Je me suis pris souvent pour le diable en personne. Ou bien pour un Jésus. Allez savoir pourquoi. Ce soir, je ne sais plus. Mon désarroi m'étonne. J'aurais mieux fait, je crois, de me prendre pour moi. Au moins, si je savais ce qu'il me reste à faire, ou combien faudra-t-il payer pour le savoir? On croit ce que l'on dit, puis on croit le contraire. Grâce à Dieu, je suis sûr que les corbeaux sont noirs, les hommes maladroits et les femmes volages. Je sais que le temps passe et que l'on n'y peut rien. Depuis fort peu de temps, je sais que j'ai mon âge. Certains écrits de moi sont déjà très anciens. J'ai beau vivre content, je suis inconsolable. On croit toujours à tort qu'on ne vieillira pas. Les regrets que j'en ai sont inimaginables. Oh, Dieu, si je pouvais revenir sur mes pas, nous ne saurons jamais le fin mot de l'histoire. Il nous aurait fallu beaucoup de temps pour ça. Toutes les vérités auxquelles il fallait croire ne seront pas pour nous. Ne le regrettons pas. Quelles sont les vérités dont s'abreuvent les hommes? Talisman sans valeur de sorciers fatigués, mensonges maquillés, blasphèmes. Ou c'est tout comme? Vers quel port, à présent, allons-nous naviguer? N'importe où. Mais pourvu que ce soit en arrière. Marcher vers un enfant qui me ressemblerait, lui crier « Méfie-toi !» Une vie tout entière ne te rendra jamais le peu que tu valais. Le jour où je n'aurai plus rien à dire au monde, le jour où je n'aurai plus rien à faire ici, je m'en irai chercher les vérités profondes qu'il me faudra payer d'une mort sans merci. Aurais-je assez vécu pour m'en aller tranquille? Mes amis feront-ils quelques pas avec moi? Laisserai-je un soupçon de regret dans ma ville? J'emporterai l'amour que je gardais pour toi. Le jour où je devrai passer d'un monde à l'autre, que ce soit l'heure ou pas, nul n'en aura souci. À peine osera-t-on me reprocher mes fautes, le jour où je n'aurai plus rien à faire ici. J'emporterai ma peur et mes regrets, sans doute, de ce que j'ai caché. Nul ne saura plus rien. Couronné de carton jusqu'au bout de ma route, je m'en irai tout seul.
Et ce sera très bien. Arlequin, ta couronne était-elle d'artifice et ta joyeuse humeur un mensonge absolu? Il faut que l'homme chante et qu'il se divertisse. Oui, je fus Arlequin, mais sans l'avoir voulu. Au fond de mon jardin croît la mélancolie. C'est une fleur superbe et très longue à mourir. Qui cherche à l'arracher doit craindre la folie. Moi, j'allais au jardin la regarder grandir. Le jour où je n'aurai plus rien à dire au monde, le jour où je n'aurai plus rien à faire ici, je m'en irai chercher les vérités profondes qu'il me faudra payer d'une mort sans merci. Aurais-je assez vécu pour m'en aller tranquille? Mes amis feront-ils quelques pas avec moi? Laisserai-je un soupçon de regret dans ma ville? J'emporterai l'amour que je gardais pour toi. Ne me regardez pas. Je crois que j'ai 100 ans. Ne me regardez plus, mon visage est un autre. Le temps m'a fait du mal. On a joué perdant. Mon cœur ne saurait plus battre au rythme du vôtre. Je ne veux rien savoir ni de vous ni des autres. Vous êtes un inconnu que je connais par cœur. L'amour est toujours là, mais ce n'est plus le vôtre. Si j'avais su qu'un jour vous me feriez si peur. Les oiseaux d'autrefois sont morts depuis longtemps. Ne me regardez plus. J'ai les yeux pleins de larmes. L'amour m'a fait du mal. En êtes-vous content? Je ne vous aimais pas. J'étais bête à merveille. Et l'amour s'est perdu au rythme de vos pas. Soudain, j'ai comme un air de valse dans l'oreille. Adieu. Ne dites rien. Ne me regardez pas. Je sens qu'il va falloir bientôt changer d'église, et changer de bistrot, de femme et de copains. Tout de suite après boire, aller faire sa valise. Fini le mal de vivre et de gagner son pain. Pourtant, j'ai de la peine à saisir, à comprendre, lorsque tout se défait, l'effet que ça fera. Je sens qu'il va falloir que je m'y laisse prendre. Un grand coup d'épouvante et tout s'engloutira. La vie, c'est merveilleux. Bien sûr, quand c'est vivable. On se nourrit de peu, mais un peu tous les jours. Je voudrais vous offrir un gisant présentable. Je sens qu'il va falloir bientôt changer d'amour, essayer de franchir la muraille du songe, de faire quelques pas, tout seul et prudemment, parmi de livrées du mensonge, irréels et présents, comme dans les romans. C'est assez rassurant d'imaginer la suite et de s'y ménager le gîte et le couvert. Un paradis joyeux où l'on prendrait sa cuite sans avoir à payer l'archange qui vous sert. Je sens venir le jour de la nuit qui s'installe. Une superbe nuit, sans planète ni rien, où j'irai naviguer, visiter les étoiles et parler de la terre où l'on était si bien. Il se pourrait fort bien que cette nuit, peut-être, je m'écroule au milieu de ma salle de bain. N'allez pas réveiller les flicards ni les prêtres. Un simple coup de fil à 2 ou 3 copains. J'aime qu'on m'aime un peu. Cela n'a rien d'étrange. Grâce à Dieu, quelques-uns le savaient par ici. Avant de m'en aller faire le con chez les anges. Dois-je vous dire adieu? Au revoir? Ou merci? Je ne dirai pas tout. J'aurais passé ma vie à me décortiquer, à me déshabiller, à donner en spectacle, à n'importe quel prix, ce que j'avais de meilleur, de plus original, plus vivant que moi-même. Au prix de quels efforts, je ne le dirai pas. Je ne dirai pas tout. On passe au beau milieu de ses contemporains, et la figuration n'est pas intelligente. Ils ont tous un cerveau fendu par le milieu.
dont toute une moitié se transforme en silex. Je vais, jour après jour, envers et contre tout, vers mon point de départ. Cercueil aussi tranquille, aussi doux qu'un berceau. Le besoin de parler ne m'a pas réussi. Les hommes sont cruels et crèvent de tendresse. Les femmes sont fidèles aux amours de hasard. Tout le talent du monde est à vendre à bas prix, et qui l'achètera ne saura plus qu'en faire. L'animal a raison, qui s'est tué pour vivre. Les animaux sont purs. Ils n'ont pas inventé la morale au rabais, les forces de police, ni la peur du néant, ni le bon Dieu chez soi, ni l'argent, ni l'envie, ni l'atroce manie de rendre la justice. Les poissons de la mer n'ont pas d'infirmité. Là, chacun se dévore et s'arrache et s'étripe. Et le meilleur des mondes est encore celui-là, sans parole perdue, sans effort de cervelle, mensonge cultivé, mis au point sans technique. L'antilope sait bien qu'un lion la mangera. Elle reste gracieuse, la savane est superbe, elle y prend son plaisir. Et moi, de jour en jour, je suis comme un crapaud, de plus en plus petit, écrasé, aplati, malheureux sous une planche de jardin. Le soleil me fait peur. Vos regards d'imbéciles ont eu raison de moi. Je ne dirai pas tout. J'ai compris trop de choses. Mais de comprendre ou pas, nul n'en devient plus riche. La vie, comme un brasier, finira par gagner, attendu que la cendre est au bout de la route et que tous les squelettes ont l'air d'être parents. Je croyais autrefois à l'âge des étoiles et des sources et du rire et des premiers espoirs, être né pour tout dire, n'être là que pour ça. Intoxiqué très tôt par le besoin d'écrire, je me suis avancé parmi vous, pas à pas. Et l'on m'a regardé comme un énergumène, comme un polichinelle au sifflet bien coupé, qui savait amuser son monde, à la rigueur, le faire un peu sourire, le faire un peu pleurer. J'aurais pu devenir assez vite un virtuose. Mais le goût m'est passé de parler dans le vent. Je ne dirai pas tout. J'ai le sang plein d'alcool, d'un alcool de colère, et je vais achever ma vie dans un bocal comme un poisson chinois. Peut-être un sélacanthe. J'aurai, j'en suis certain, de l'intérêt. Plus tard, vous aurez des machines à faire parler les morts. Je vous raconterai mes crimes et ma légende. Et je vous offrirai des mensonges parfaits, que vous mettrez en vers, en musique, en images. Mais vous aurez beau faire, je ne dirai pas tout. Je suis le descendant du vautour et du poulpe. Mes ancêtres autrefois survolaient vos jardins et sillonnaient vos mers. Je ne dirai pas tout. Tant de peines perdues. On peut avoir à 18 ans l'impérieux besoin d'aller prêcher dans le désert devant un auditoire de fantômes illettrés, de beaux analphabètes ou de milliardaires courtois, ni plus ni moins idiots qu'un ouvrier d'usine. Mais là, je m'ai passé des sermons de ce genre. Je ne dirai pas tout. Or, tout me reste à dire. Et l'hommage à Bernard Dimet. Salut Bernard. Nouveau François Villon, mais pas du tour de taille. Toi, ta cour des miracles, il fallait la gravir, car c'était rue Le Pic que tu livrais bataille, le cheveu et la barbe, et le verbe à ravir. Si je t'avais connu, j'aurais aimé t'entendre quand tu refaisais le monde accoudé au comptoir. Toi, le marchand de rêves, t'en avais à revendre. Et on aurait fini la gueule sur le trottoir. Si je t'avais fréquenté, j'aurais pas tenu la route. Ou alors, m'aurait fallu les cours du soir. Aurais-tu pu finir dans la peau d'une vieille croûte? Qui sait, pourquoi pas? Tant qu'il y a de la mort, il y a de l'espoir. T'étais pas un nanar de salon où l'on cause. T'avais pas de chemise rouge griffée par Saint-Laurent. Mais toi, quand tu l'ouvrais, ça voulait dire quelque chose. Pas de phrase d'un télo, de cauchemar récurrent. Faut dire que tes copains, n'étaient pas fréquentables. C'était ni Monterland, ni le François Mauriac.
C'était des tas de sagouins qui roulaient sous la table, mais qui se baladaient pas souvent en Cadillac. C'était pas le Claudel, un coincé de la quéquette, dont la prose et les vers vous donnaient le tournis. C'était pas le Cocteau, un fanat de la jaquette qui voulait être un mec et s'en est jamais remis. Mais des enfants de Rudebeuf qui traînaient dans les rades. Sandra, Remouloudji, c'étaient de vrais braillards que ne rebutaient pas les bistrots les plus crades. Macorlan et Carco étaient de rudes gaillards. S'ils voyaient d'aventure un paumé qui s'écroule, ils n'allaient pas chez les flics qui gueulaient comme des perdus. Ils ne s'évanouissaient pas au premier sang qui coule. Ils en avaient vu d'autres dans bien des coups tordus. Un coup de surin qui traîne, c'est prévu dans le programme. Quand on en distribue, il faut aussi en recevoir. Et s'il est bien placé, plus dans ses phallogrammes. Chacun aura son tour et t'aurais dû le prévoir. Nous as-tu donc quitté par manque de savoir-vivre, Bernard au cœur trop grand, au rire large et fort. Ce soir, je pense à toi. Et déjà, je suis ivre. Mais dans cet état-là, pour moi, tu n'es pas mort. Les amis te regrettent et tu manques aux frangines. Si les anciens sont morts, les autres se souviennent. Je relis tes poèmes, gorgés jusqu'aux narines, et je trinque avec toi aux amours qui reviennent.